Hello everyone! In this video, we will see 50 German phrases for communication at the level A2, B1 in German. So, let's start. Ich habe keine Meinung. I have no opinion or no idea. Ich habe keine Meinung. I have no idea. I have no opinion. Ich hoffe, es geht dir gut. I hope you're doing well. Ich hoffe, es geht dir gut. I hope you're doing well. Ich weiß es nicht. I don't know. Ich weiß es nicht. I don't know. Ich erinnere mich nicht. I don't remember. Ich erinnere mich nicht. I don't remember. Ich kann nicht kommen. I can't come. Ich kann nicht kommen. I can't come. Ich komme gleich. I'll be right there. Ich komme gleich. I'll be right there. Alles klar. All right. Got it. Alles klar. All right. Got it. Kein Problem. No problem. Kein Problem. No problem. Viel Erfolg. Good luck. Viel Erfolg. Good luck. Pass auf dich auf. Take care of yourself. Pass auf dich auf. Take care of yourself. Bis später. See you later. Bis später. See you later. Ich bin glücklich. I'm happy. Ich bin glücklich. I'm happy. Du bist traurig. You're sad. Du bist traurig. You're sad. Sie sind nervös. She's nervous. Sie sind nervös. She's nervous. Wir sind aufgeregt. We're excited. Wir sind aufgeregt. We are excited. Ich habe mich verletzt. I injured myself. Ich habe mich verletzt. I injured myself. Ist müde. He's tired. Ist müde. He's tired. Ist gestresst. He's stressed. Ist gestresst. He's stressed. Du bist zufrieden. You're satisfied. Du bist zufrieden. You are satisfied.
Ich bin wütend. I'm angry. Ich bin wütend. I'm angry. Ich bin enttäuscht. I'm disappointed. Ich bin enttäuscht. I'm disappointed. Ich nehme Medikamenten. I take medication. Ich nehme Medikamenten. I take medication. Ich habe Allergien. I have allergies. Ich habe Allergien. I have allergies. Ich bin gegen Pollen allergisch. I'm allergic to pollen. Ich bin gegen Pollen allergisch. I'm allergic to pollen. Ich fühle mich nicht gut. I don't feel well. Ich fühle mich nicht gut. I don't feel well. Ich brauche Ruhe. I need rest. Ich brauche Ruhe. I need rest. Ich habe einen Termin beim Arzt. I have a doctor's appointment. Ich habe einen Termin beim Arzt. I have a doctor's appointment. Wann ist die Apotheke geöffnet? When is the pharmacy open? Wann ist die Apotheke geöffnet? When is the pharmacy open? Ich möchte etwas gegen Kopfschmerzen. I'd like something for a headache. Ich möchte etwas gegen Kopfschmerzen. I'd like something for a headache. Haben Sie etwas gegen Erkältung? Do you have something for a cold? Haben Sie etwas gegen Erkältung? Do you have something for a cold? Ich bin geimpft. I'm vaccinated. Ich bin geimpft. I'm vaccinated. Ich bin ruhig. I'm calm. Ich bin ruhig. I'm calm. Ich habe Angst. I'm afraid. Ich habe Angst. I'm afraid. Ich liebe dich. I love you. Ich liebe dich. I love you. Ich vermisse dich. I miss you. Ich vermisse dich. I miss you. Ich denke an dich. I'm thinking of you. Ich denke an dich. I'm thinking of you. Ich mag dich. I like you. Ich mag dich. I like you. Ich finde das interessant. I find that interesting. Ich finde das interessant. I find that interesting.
Ich bin einverstanden. I agree. Ich bin einverstanden. I agree. Ich finde das langweilig. I find that boring. Ich finde das langweilig. I find that boring. Ich bin dagegen. I'm against it. Ich bin dagegen. I'm against it. Ich habe Fieber. I have a fever. Ich habe Fieber. I have a fever. Ich bin krank. I'm sick. Ich bin krank. I'm sick. Ich habe Husten. I have a cough. Ich habe Husten. I have a cough. Ich habe Halsschmerzen. I have a cough throat. Ich habe Halsschmerzen. I have a sore throat. Ich habe Bauchschmerzen. I have a stomachache. Ich habe Bauchschmerzen. I have a stomachache. Ich brauche einen Arzt. I need a doctor. Ich brauche einen Arzt. I need a doctor. Ich muss ins Krankenhaus. I need to go to the hospital. Ich muss ins Krankenhaus. I need to go to the hospital. Ich habe Rückenschmerzen. I have back pain. Ich habe Rückenschmerzen. I have back pain. Ich habe Zahnschmerzen. I have a toothache. Ich habe Zahnschmerzen. I have a toothache. So please write your ideas for the next videos in the comments below. And so far, alles Gute, bis bald, tschüss.